Nú maður fann að hreyfa sættur. Ég byrjar í heilsuvloggi. Ég biðst velvirðingar þeim sem þá velvirðingar sem bíða eftir svona típisku vídeobloggi frá mér. En þetta verður mér svolítið öðruvísi sniði. Ég var að tala með fólki í vinnunni í dag að ég væri byrjaður í einhverju heilsuvloggi. Kom upp í einhverju samtali þegar ég var að raða aðalega grænmeti á diskinn minn í hádeginu og ég var að segja að ég væri byrjað að hlaupa og væri svona að spá í heilsuna. Og Kristján vinur minn sagði vlogg or it didn't happen. Og ég hugsaði, þetta góð punktur hjá hann. Eins og við vitum, þá er mjög mikilvægt ef við erum að gera eitthvað svona að búa okkur til aðhald. Og auðvitað get ég sagt fólki frá þessu kringum mig, en besta leiðin til að veita sjálfur mér aðhald er sennilega hreinlega að vídeoblogga þetta. Vera pínu svona, hvað segir maður, svona vulnerable, bara opna sig, segja frá þessu og gefa ykkur tækifæri til þess að veita mér smá aðhald, vonandi, ef einhvern er að horfa. Hvað er planið? Á síðustu 10 árum þá hef ég að jafnaði þyngst 1 kíló á ári, þyngst 10 kíló á 10 árum. Þannig að planið núna er að spóla sig tilbaka niður í þann stað sem ég var á fyrir 10 árum síðan, sem voru 90 kíló. Ég er 100 kíló í dag. Það er held ég þyngd sem að bara hentar mér mjög vel og svona, mér líður vel í þeirri þyngd. Þannig ég ætla að fara þangað. Það er planið og til að gera þetta þá ætla ég byrja að hlaupa og mér finnst það rosa gaman og það er svona planið og ég hlaupa og gera svona aðrar æfingar með aðalatrið þetta. Ég er að spá í, ég er að bæta svefninn, ég er að passa neysluvenjurnar, sleppa algjörlega sælgæti og öllum svona óþarfa og hreyfa mig flesta daga, hreyfa mig svona svolítið intensíft 3 daga, rólegri hreyfingu 2 daga, reyna að taka bæði svona hlaup og einhverjar styrktar æfingar og síðan hvíla í dag í viku. Þetta ætla ég að reyna að gera, þá getur ég bara að ná þessu 90 kíló marki. Það sem ég ætla að gera í þessum vídeóum, ég ætla allavega að segja allavega, ég veit ekki, svo þetta bara ráðast, en allavega fyrir hvert kíló sem ég næ að lækka mig og ég ætla að segja að ég er búinn að lækka mig kíló þegar ég er búinn að halda mér á viktinni 3 mótna í röð í þeirri tölu, því kílói, að þá ætla ég að koma með eitt svona vídeóinslag. Þannig að allavega 10 vídeó þessa vegferð mína. Þegar ég gjarnan hvetja mig áfram eða til seima mig eða spurja spurninga í kommentum eða senda á mig og ég skal reyna að svara eins heiðarlega ég get. Kannski eitt sem maður á að taka fram. Hver er svona motivationin? Hversvegna ætla ég að gera þetta? Nú er erfitt að vera heiðarlegur, er það ekki? Við verðum ekki alltaf svona óheiðarlegir þegar við byrjum. Alltaf já, ég er að bara passa heilsuna sko. Það eru 3 hlutir. Í fyrsta lagi þá fékk ég ég er 45 ára. Og ég fekk svona smá heilsusker, health scare fyrir einhverjum vikum, mánuðum síðan. Það er allt í lagi núna, þú veist, það er ekkert mál. En það hefur auðvitað komið fyrir áður. Maður er bara þeim aldrei að maður fyrir áður. Nei, allavega, það hefur auðvitað komið fyrir áður. En aldrei verið þetta alvarlegt. En ég hjá svona velta þessu fyrir mér. Vill maður ekki hafa heilsuna til þess að eldast með börnunum sínum? Þannig að ástæða númer 1 er að ég vil halda heilsu fram í þessu miðaldra tímabili og fram í ellina til þess að geta átt tíma með börnunum mínum. Númer 2, þá vil ég bara bæta líðan, bæði líkamlega og andlega og bara svona vera betri í að gera hluti sem ég geri. Ég er alltaf að stunda júvitsóið og er að stefna á ákveðið áfanga þar og ég þarf eiginlega að létta mig og bæta úthald til að ná þeim áfanga. Hann er erfiður. Síðast en ekki síst er það auðvitað hégómi. Það er alltaf hégómi sem spilar inn í svona. Auðvitað vill maður að fólk horfi á mann og hugsi, já, flott, þú veist, vel gert, hann er góður þessi. Sjálfsögðu, það vilja allir líta vel út. Fólk sem segist ekki vilja líta vel út er bara að ljúga. Og þetta er svona, en þetta er öðruvísi hégómi heldur en þegar maður var á 30-aldri. Kannski þegar ég var yngri og maður var að gera þetta, þá vildi maður vera flottastur og steltastur og þú veist, þó að það aldrei gengið eftir að sjálfsögðu. En núna er hégómi svolítið öðruvísi. Núna er þetta bara, ég vil vera í góðu formi, þannig að ég veit að þetta hljóma hégómalega, en þannig að fólk horfa á mann og segja, já, þessi hann hugsa vel um sig. Það er þetta litla þið vitið, hugsa vel um sig. Þetta er svona, þú veist, ég veit ekki alveg hvernig ég kom orðið með þessu, vonandi skiljiði mig einhver hvað ég er að meina. Þetta er svona pínu
hvernig þetta bera virðingu fyrir manni nema bera virðingu fyrir sig sjálfur eða eitthvað svo en svona, þetta svona pínlítið, þú veist, já, ok, hann með sitt á hreinu einhvern veginn, pælingin, sko. Það þykjast vera með sitt á hreinu. Herri, ok, þetta var rampl þetta. Koma vonandi eitthvað svona venjuleg vídeó frá mér næstur, þetta verður svona aukasería hjá mér. Vonandi tekst mér að gera þetta svona cirka einu sinni í viku, það sem mér takist að lækka þyngdina hjá mér svona, já, ok, ég verði kannski ekki alveg kíló á viku, en svona vonandi næstu því. Þannig að einhvern tímann snemma í haust, síðsumars, þá planið að dottin í 90 kíló. Haldið með efnið, sjáumst næst.